A, o lea ua tauave e tinā. A o le isi matatia maoae, o le tapulaa loa aua ne i pau ifo i lalo ifo i le 10% ia le aofai o tinā, 10% o le o le o le nofoa o le Palemene, ia palota tatau ona maua e tinā. Ma a faaletonu loa ua le maua le faitauga muamua, aumai loa latou lea sa tauva e maualuga pasene o latou palota. Ma o le mea moi lava, o le o le matou finau lea na matou finau atu ai i le 10% ma le taua o tinā, o le mea moi lava na iu ina sui ai Malo. Lea na fesuiaiga ai nei Malo ona ua tele le faauiga sese o le 10%. Sa sao lava le faauigaina ia, a ua sosolo atu i ai ia ia mo mea o le polokiki leaga, a, ma taitaiseseina ai loa le mataupu a faatatau i le 10% lea. Lea la ua faasao nei, lea ua faatoa faasao nei, a ua 16 masina talu ona faasao e le e le a foi e le Faamasinoga. Faamasinoga ia apili mai Niu Sila e le faaauau. Ia lea la ua latou faasaoa maia le 10%. A o le a le mea lea ua i ai? O lea ua alu sese ai lava mea uma. Ua alu sese ai lava i le 10% lea. Ma le faauigaina lea na amata mai le 10% ia le tulaga o le faaletonu o faigamalo. O lea e alu lava la le faaletonu. E le o, e le mafai lava ona tuu le le a foi faaletonu lea, leaga na amata sese mai ai lava. Ia o lea ua alu sese ai lava le tele o mea. A tuu se tulaga faatusatusa foi lele sa mo i isi atunuu o le lalolagi, pei e tele lava le faaamuia o lea e ave i a tatou le itupa o tamaitai i le tulaga lelei lea ma le amanaia lea e i ai i totonu o Samoa. A o le a sou finagalo i le taimi umi 40 tausaga o e aafia i le tulaga taumafai o Malo. O le a se itu e ono faaeteete foi lele e lamatia ai ma afaina ai la le amuia, le faaamuia lea ua i ai nei ia le itupa o tamaitai i Samoa? A le mea muamua, e, o le tatou atunuu, o ia tatou faataua le tatou Faavae, a o le Faavae i le Atua. Ia, faapea foi ma tatou tu ma tatou agaifanua. Ua talia la, a, ua talia la ia le tulaga lena, o lea foi ua oo lava i mea o suafa o aiga, ua finau lava tina, a, e le o toe nofonofo. Ae taua lava le sao o tina. E, o le mea lea e a foi e tutupu ai nei faafitauli, e le o le tulaga foi lele o le o le faaaoga o le paoa o tina faafitauli lea o sauaina lea ou te talanoa i ai. Ae o le mea tonu lava, o le va lava ia faaleulugalii, le va lava faaleulugalii. Tele lava se fofo e tatau ona fai i ai i ina. O le ala foi lena e taua ai lava nai polokalame ia e fai, e fai lava ma talatalanoa afuaga e malepelepe i ai. E tatau lava ona faatalatalanoa pea le mataupu lea, leaga e i ai le itu e le o oo i ai upu. O le tulaga lea o mataupu tau feusuaiga a le a le foi le tina ma le tama. Tele lava le mau lavelave na i ai i totonu i ina, lea e a foi e oso mai ai ia ia faafitauli ia. Ma iu lava ina oo ai le oo ai le lima o le tama i le tina po o le tina i le tama ma oti ai, ona o tulaga la. Ae e i ai foi le isi tulaga faigata o le eseesega o aoaoga, ona o le tamaloa ia, e vave tele le ita, e vave le ita, a o le tina e faatoatoa. Afai la e maualuga le aoaoga o le tina, ae faalemaualuga le aoaoga o le tama, e ono tupu ai foi la le manatu faapito faamaualuga o le tina. O le itu lena e taua ai le mea lava lea o le mafatotoga i le itu o le faatuatua o le ulugalii, ia lava le ola faale-Atua, le faatuatua ma lava le fetausiai, ina ia maua ai pea le agaga fealofani. Tele mau aoga o le aoaoga o lea e fai nei, ae e i ai lava isi foi cases ua ou iloa, na lelei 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 lava le ulugalii, ae te i lava ua sola le fafine, ae tiai le tamaloa. Ia ou te le iloa pe mafua i se a, ae ou te iloa le isi mea na tele le va o le aoaoga, e tele le va o le aoaoga, ua foi, pei ua atamai foi, ua ova atamai foi le fafine latou. A o lona uiga, e faavasivasi le toalua. A o le mea lena e le fia tupu ai se fia talanoa, a o i, e galo foi lele i le tatou foi olaga faatuatua. A o lea ou te talanoa atu faa-Katoliko, e te faaipoipo loa, po o le a le faaletonu o lou toalua, o lau osigataulaga lena mo lou olaga atoa. E te tausi i lou toalua, aua e le toe suia. Pe a faataua lea ia te oe ia lau tautoga i le Atua. A o le lalolagi nei ma mea o tumu ai, o le matua tele o faaosoosoga e ono lapelapea ai ia si ou taumafai. Ae o lau fesili lea na aumai nei i le tulaga o le mafutaga ia mafana a le tina ma le toeaina, e leai se mea o le a afaina ai pe a malamalama le tamaloa, malamalama le tina, ma ia iloa tauave o le sacrifice o le tausisia o lau tautoga na fai i luma o le Atua. Ia, o le talanoa atu lena. Ia, seiavagana ua i ai se isi mea e te toe fia faaopoopo i ai lau Afioga, ou te iloa ua. Leai, a le pau lava le mea ina ia malamalama pea tagata i le agaga o le HRPP. Tasi lava le agaga. Faafoi Samoa i le matagofie sa i ai a o tulai mai le HRPP. Ma le mea lea o le a foi, o le toafilemu i totonu o le nuu. Pe le avanoa i tagata e fai lana faaiuga po o ai e palota i ai. Ae le o le toe o e ave tupe, ka lau tupe ae auala atu i mea o auala faatogafiti, faaaoga sese ai lea o le aganuu e fai usu. E le o tatou, tatou te le i fanau nei ananafi, a o le fai makilatila, o le i ina tonu lava lea e a foi e maualafia ai le faaupuga foi lea, ua manao tele le iga, a ua le manumanu i le masaesae o le upega. O le upega la a tatou i taimi nei o faigamalo, ua matua masaesae lava. Ma ou te le o fefe foi e talanoa atu ai i le mea lena. Ua matua masaesae lava le upega i le mea i le taimi lenei. Ma o le tulaga la na o le fai lava o lea e avatu a matou faamatalaga. Ae fai lava ma oso, oso lea manao e a ma a ma a. Ma faalala mai le su, faalala mai le su, faalala mai le su. A faalala mai le su, su. Aua le taofia fua le su. E pei o se mea tau faafefe foi lele. Ae la e iloa lelei ia. E mafua ona fefe su, leaga e le talafeagai ia mataupu. Frivolous, faamaumau taimi, faamaumau ai taimi o le faamasinoga. Ia, malo, faafetai lau Afioga. I tatou toe feiloai i lea vaiaso. Malosi lau Afioga foaiina ma.